bikobwatia nabo okorigerigwa na kera omonto. Mwanche omorigereri, eye n'Ensoko TV, ase togochia koba togokomanyia egekoro ki'omogusii, buna omogusii akinete, buna omogusii achete ase ense yaito ya Kenya, na gosoa ase riroba ria Gusii ase chikaunti ibere chia Nyamira na Kisii, Naende mono nabwate ege egekoro kiaye keria anyarete koba gagokina nakerokio, naende nekeria agendete korera mpaka ase amatuko a rero. Rero nigo tore nomogaka otenyo ogendi, oyio ochia konyara koba agototebia ng'aki omogusii amenyire, goetania emiaka chimia isano korwa asoa ase riroba ria gusii iga iga, naende mono agochia gototebia ng'aki obogima bw'omogusii bwarenge, egekoro kiaye, na ebinto biria akorigereria ase amatuko a rero orora ng'a onye bitigwa gose onye bigendererete, nebinto birakonye egesaku ki'omogusii. Mogusii nomonto bwe chinguru, mogusii nomonto obwate enchera yaye yabe namenyete nobogima bwaye. Na bono, ekero tochia kona koba togotebia omogano oyo, ntonyare koba togokomanyia ng'a omogusii oyo buna aikire bono iga, nki keria atakeire gokora nonye obogima bwachire bwa amatuko aya a rero, anyare koba gakorenda egekoro kiaye, naende mono ekerache koba gekomokonya ase amatuko are bosio. Omwaka otenyo ogendi. Nabwate omogano omuya, nabwate amasomo amaya agochia gosomia omogusii, erio tonyare koba tokonyora ase oboikeranu ng'aki omogusii abwenerete komenya na chinchera chiria abwenerete kobwatia erio chinyare koba chikomokonya. Omogaka otenyo, karibu sana. Bwakire. Omogaka omogusii kabisa. Nere oyo. Kabisa kabisa kabisa. Eeh. Buya sana. Kwania omogusii iga aria, omotebie erieta riao, tomanye koba tokonyora ribaga toikaranse tonyare koba togokwana onsi pi ase enchera ya oboikeranu. Abagusii baminto mwanyagetinge ande onsi ase moroche omorengari oyo, igo nare kobakwania ng'a itongo mwochochi, moiteberie itongo nogaya. Nkagerete mwaigure eng'ana eyio, oyo notenyo, noyo bwogendi, ogendi noyo okeire, keire noyo nyabero, nyabero noyo mabe, mabe noyo omotagara, omotagara noyo nyabando, nyabando noyo makori, makori noyo omosabakwa. Omogaka oyo nigo aeresire kabisa Ng'aki efamiri yabo ekororekana? Otebire nere noyong'o, orure otebire ise noyong'o orenge, orure otebire ise noyong'o orenge, otoirire mpaka otoikirie aaria omoerio, na onye mbono neri ng'a chingaki chitatoka nabarecha gototebia ng'a oyo bw'omoerio ateba noyong'o orenge. Oyo bw'omoerio nateba, iga arenge oyo bw'omogusii oria oruete okorokwa Osogo korwa chinsemo chiria ekero arenge korwa gotirimboka korwa oroche roria rwa Naeli gocha mogoteba egesongo. Agacha ritibo ria Kisumu. Agacha igo, ataracha ritibo ria Kisumu akaenda aria Masaba ekegoro ekimo koroka Erigoni ekerero, eke gekorokwa Masaba. Oyio ogotirimboka gocha oroche rwa Naeli gocha, oyio ritibo ria Kisumu okoroka ere ekinwa ase ekerero, oyio ogocha ogotigarera ogoika Kisumu abwo ekero aika abwo Kisumu ritibo, noo omong'ina oye agokwera, noo amotindeka, moragori na na abande na bai bakairana gochia magega. Oyo ng'a nere mogusii na mokamba omwabo na mogikoyo, Bagachaka enchera egoeta gochia Kericho rioka, bakarimera rogoro. Mogusia agatiira, agacha agaika aiga Nyasore, akanyora obogima mbori buya. Nyasore riria yagusiire ere ribe ri'omogere na omogusii. Naende akamanya korende akababwatia. Agachia kobanyora aaria Kabianga akaramenywa amatuko make, akanyora enibo yaye iga egokwa. Akarua akaenda Kericho, akarua Kericho akaenda ooria gochia Sotigi, ooria gochia Ingarora, akarua agatirimboka Agasoka oria Gusii eyio ere Bonchari, aaria ase bakoroka ng'a rinani ria Nyagoe. Na omogusii amenya, na oroseria amachiko, bamanya gocha aba bogetutu iga aiga emanga, bachaka gweatananera aroro, chinyomba echi chisano na ibere chikoruera aroro chionsi. Okay. Mwanche omorigereria ekegusii eke, gokemanya tore, omogusii ngochanchaboranwa are amanywe ng'ai aruete, komanywa ore aye noyong'o ore, Ngotebigwa ore ng'aki obwenerete komenya nomogaka otenyo ogendi. Oyo nomogaka obwate chisemi. Eke negetabu gegotara, kebwate amaya aria oranyare koba gwesomi chingaki chionsi pi. Ensoko TV, eye nere TV yogokwagacha ekegusii kiago naende mono gokomanyia ng'a aye omogusii manya ekegusii kiao naende menya buna omogusii. Tiga toikaranse omogaka tochake gokwana eng'ana eye ase enchera endonge. Mwanche omorigereria bono nigo twaikarire nomogaka Otenyo Ogendi. Oyo nomogaka bw'ekenyoro kia Nyamonge iga iga ase ecounty ya Nyamira. Na iga nigo toikaransete nakamura agake omonda omochokoro oye nere ogendete kona kwegerigwa ekegusii eke. Omwana bw'emiaka erabe emiaka etato ene iga nere otagete komanya ekegusii eke kiabagusii ng'aki kere. Mogaka, karibu sana. Na tebia omorigereria amarieta ao, na asinini omoe omogano oo bene buna okinete. Mbuya mono mwanyagetinge ande onsi ase mwaika, igo nkobasugeria chingaki echi iga ng'a itongo mwochochi. Inwe omokoiraneria itongo nogaya. Inche ase amarieta notenyo oyo bw'ogendi, ogendi noyo keire, keire noyo mabe, na abande gochia moino. Na baba iga akorokwa Moraa, oyo bw'Aunga, sobo Mbukurati, nere bong'ina Rumegere Bonyaiguba, bw'Omenta, gose Omoruri, korwa aroro ng'ina oyio korwa abwo Omenta nere arwete Bogetutu. Ng'ina tata iga akorokwa Kemunto, iga arwete Bokione, Bokione bwa Nyami Bokione bwa Nyamiobo, na nigo onde omwana omonene ase enyomba y'abaibori bane tata na baba, ko oyomo naro ototang'anerete akagenda esabari iga mwanyigure ase nagenda gochia, igo tore abamura bane, na abaiseke bane. Ase aiga aba bane ntori banto b'amasomo moono, Nyasaye natoseseneti ne chinguru chiaito na obong'aini, kera omonto agokora ebinto biaye enka yaye, na kera omonto nare na eamate yaye, ne chiamate echi chiaito echinde nchiri igaa chigakare isiko koreng'ana na obogima bwa ense eye tore bono. Korwa iga iga abwooo, nigo onde omonto osomete ebirasi bia inse, naigete kerasi isato eria enkoro, ekero ngochia kogenda intermediate, ekaba ng'a chinguru nchiakea namoroche engaki eria intermediate chiarenge ng'a inki kiarenge oo. Korwa iga iga abwo, ninde na eamate, ninde na omong'ina, ntore na abamura, abamura tobwate mbane nyaroka na eyemo, nyaroka inche agendete esabari agatotigera abanto bande magega. Bono ase aba omo oyo mwarora ore iga iga okorokwa omonda, oyo na omomura omwana bwa omomura o kabere, na nigo nganeti koa kera enyomba ya omomura one egento eke, egere kebatigarire kabache kona gokonya abana babo. Mono naende narigereria omonto nare abwo okorokwa Otenyo, momura o gatato, narigererie momura onde naende abwo nkoroka Enchogu, omomura ogo o gatano, o kane monyabere, naende omomura onde okorokwa Omuga, ere ochakire kororekana ng'a nagokebwatia are egento eke gekorokwa Samweli. Igo ningenderete kworokereria abana aba bane, egento eke tintageti ngetugute, inche kororekana koba omonto omoriri. Buya mono. Omogaka abanto bacha baboria iga, Omogaka oyo omanyete ekegusii buya iga, nakaigure magokoro agoteba ng'a emiaka ere enga naikire, mwaka ki oiboire na emiaka ere enga bono iga gwaikirie omwaka ominto? Goikera iga igo mbwate emechanana emerongo etano ebere na etano na etato. Emechanana etano ebere. Na ngwase isano na isato. Na ngwase isano na isato. Ase amatuko aya rero omorigereria egere anyare koba gakomanya emechanana na emiaka. Na emiaka. Ehe. Bono onye otagete komanya, igo nigo mogoteba ng'a ng'a 78. Eh, sabini na nane. Sabini na nane. Eh. Na 78 mogoteba egesongo. Ehe. Nigo togoteba emerongo etano ebere na ngwanse isano na isato. Na ngwanse isano na isato. Eh. Egusi ekiya kabisa omwanchi omorigereria ogenderete koigwa gose korwa ase omogaka ogendia otenyo, buna bono atotebirie emiaka ekorokwa emechanana. Eh. Na nigo yakabarirwe enchera yaye ya bene. Eh. Okay. Togenderere bosio omogaka. Ase nini totae tokwanere igoro y'egekoro ki'omogusii, Kotaragekwanera buya ninganio otake gotoa omogano omosinini ase abana aba agokina, nonya nabaibori mbare bakine babeire abanto abanene, ko mbana komanya omogano obene bw'omogusii. Mogusii iga achete korwa ase aruete, agacha iga iga, agatara, agacha goikaransa ase ebitunwa ebi bono bikorokwa ebiya kabisa, bigonkora amache amaya, bibwate embeo engiya, nonya noboremi bogokorekana buya aiga ase ecounty ya Nyamira na Kisii. Tomanyie anga asinini omogano bw'omogusii. Omogusii oyo iga natemete korigereria korigeria abanto baye ase agiya ase abwenerete. Egento are korigereria mono namache, amache nayanyore arabe ogokorera ebinto biaye naende atabe ogochandeka kona gochi kona korigia ebinto binde. Omogusii oyo ekero aruga aria Misiri gotirimboka, naiche igo oika aria ang'e Congo abande mbare omogoroka abapantu, abamosomete ebisaku ebio ebinde mbire bichiete gochia Congo moino. Ebinde bikagenda Tanzania, abande bakagenda gochia Zambia maate. Abanto abwo ekero barwa abwo bagatirimboka bagacha Mount Elgon eywo tokoroka ekorokwa Masaba ase omonwa bwa ekegusii. Bagatirimboka iga abwo abwo gocha iga abwo ritubo ria Kisumu, na oroche rore gati abwo rokorokwa Nile mokoroka Nile ase omonwa bwa egesongo. Ekero baicha gocha abwo omogusii oyo nacha ba batiganera na abamwabo aiga Ahero maate, ekerubo eke kia Ahero. Naende komanyete ng'a omogusii ekero are goika ase egete okonyora omwana, buna bono erieta kerubo, nigo barobwo banyora omwana ase ekerubo, bakaroka omwana oria otokire oo bakamoroka kerubo. Bakagenda ase nini ekero baika ebimunto bia Kisumu, Naende bakanyora omwana oo, omwana oyio bakamoroka Kemunto. Igo bono marieta atachete iga ng'a buna aya rero agochorwa. Ekero naende bagenda banyorire omwana ase emiraa ere, buna bono bachete bakanyorera omwana iga enyasore eye ere iga iga gusii West Mugirango, bakanyorera omwana oo. Omwana oyio bakamoroka moraa na emiraa yarenge oo, bakamoroka moraa. Bakarwa oo bagatira gochia rogoro iga abwo. Bono tiga toirane koreng'ana na eribori riao, omogusii namanyete buna akogenda ase akogenda gochia, inki kiare komoraa? Omogusii egento kiare komoraa nabwate chinyeke, yaani enchera ende chimbusuro. Chimbusuro echi iga nachi chiare komoraa, are kobeka ase ege are kobeka ase ekerandi ime, chingaki chinde abagaka babeke chinyancha ime, etukia eria emenduruche entaambe, nabo bare kobeka ebinto ebio. Bono ekero bakogenda kogenda, kagotaka komanya ng'a aa ase ago agotora nagaya are, iga are kobwata chinyeke chiria chia chinsaga, gose chia obori basiara, chikomera chigokora buya bamanya ase abwo nagaya. Chi chitamereti buya naende chitakoreti buya gose chikomera chitakoreti buya, bamanye ase abwo nabe, bang'anye korwa ase abwo. Na etugo yabo nkoborokia yare ng'a ase ase aa nagaya are, gose nabe. Naende ngoikera barenge bareta ekoroso basamba, ekoroso eria egochongororoka gochia igoro, bamanya ase aa mbancheire, erioki riria riaye, ekogenda kembera ere gose ensera, bamanya ase aa nabe. Goikera omoerio oye, bagacha gosoa ase orogongo orwo rwa Gusii aiga bono ase tore, ekero baigete iga aiga, ebinto mbire naende barigereretie. Bono bachagete komanya ng'a amache ngotoka are ase aba abanto aba bagaka rinani barache konyora, oroche ase Kenya yaito emoroka Kenya, Gusii nere ebwate amache amange. Amaka amake amake otagende ase atamu otaranyore amache. Igo bakanyorera omogusii oria omotang'ani bakamonyorera ase aa, bakamanya goikaransa aria bakoroka rinani ria nyagoe bakaroseria amachiko aya aro. Aye oroche amachiko aya omogusii akobwatia, amaragererigwa aya onsi pi mokora bakoragereria, chimuma echi abanto bagokora, iga nyagoe maata baikaransete bakaroseria amang'ana ayio aroro, bono omogusii omanyire koba engencho eye are. Buna naende kwamenta ribori rinde, Eraikire omogusii oo bono osirire ake, omogusii bono tari gochi ko kororekana onye intwe tweka abanyene buna mwachire iga ase okoreta omogusii achie kororekana. Ninkagerete nyora more iga mogorete mwachire gotonda gitare, mwachire gotonda Mombasa inse ekorokwa bomaruma, tari Mombasa ekorokwa, ekorokwa bomaruma. ase ekegusii. Abande bachire chinsemo chinyinge chia gusii chia chinse yaito ya Kenya bachire komenya oo. Bono okomenya koria, abana baito mbari gochia koumerana, bono ngochia konyuomana bare, naende bakonyuomana egesaku ekio giasarekire. Na okonyuomana okwo bakonyuomana, oyobi oyonyorire korwa ase enyuomo eye ime banyuomanire abana abamo, mbari gochia goto gotwara mosabo. Timanyeti ase nokeroche egento ekio aye, egento egento ekio mogosoma esukuru. ase amang'ana e chitugo, ng'a etugo ekero yarure korwa ase egochia ase eria, naende eche egende ase eng'ina gose ase ise, tegochi koreta omosabu ore omuya. Igo bono bokorora ng'a abagusii baito ngochi goikera bare nabo bachire isiko, mbari gocha baomererani baomererania abana babo, bamanyana. Bono ngochi konywomanera bare isiko aaria, bachi koreta abana bakorokwa ebiagera, yaani batari batabwati chinguru. Abana bw'ebiagera, batabwati chinguru chi'omobere, chi'amarwaire na ebinto binde. Ekero ribori riboria buna kwaboria, nabo rire igo. Mbuya mono. Omogaka, eh. Gwatoeresire ase enchera yaye buna amenyete, buna asoete aiga, buna aruete korwa masaba aria agacha agasoa aiga ase ebitundu bia Gusii. Nabwate enchera yaye ya bene gwakunera ase nini, ng'aki are koroka abana baye amarieta. Gwateba Kerubo, Ningani tu amarieta aria amanyekanete ase ekegusii, Momanyi, Otenyo. Amarieta aya nache aike ase egete ande gati kabere, amarieta ande aiche ase ebinto gete biare gokorekana. Ebinto mbire biare gokorekana bike bike. Buna bono omomanyi, ne chingaki chiria aba abasigisi barwanete na abagusii, batware koboroka abamanyi. Bono gose omonto omogusii akanyora omomanyi asaa akwete. Bono ekero are kogenda oboturi, oboragori, iga are kogenda otebigwa nomomanyi kwanyorete, okogenda koragorwa ogo ekero anyorire naboigo, ogenda otebigwa egento agochi gokora, onyenye onye na engoko, gose na embori koreng'ana na ekeng'wanso eki kiaye, ekero anyenyire ba obo bachia baba morito, ekero babeire morito bakonyora omwana, baroka omonto oria, ekero ebirecha ebi naende mbiche koirana. Buna bono ntobwate basweti, ntobwate rioba, abanto abwo mbaroo, ntobwate nyang'au, ntobwate abanto bande bakorokwa nyanchoka, aba amayio na amarieta aria arenge agusii koreng'ana na ebinto biria bare konyora iga aria moino. Erio kwaboria amarieta aya, iga atigarete aroro buna bono gwateba korwa gose momanye omobwekano. Oise gosira rero, abana bakoiborwa ekero eke, igo bakorokwa momanyi. Notenyo igo riachete engaki eria barenge rigesa ase mogondo. Nario baretete omwana oyo akanyorekanera mogondo, akamanya koigwa erieta eri mogo akaegwa erieta eri Otenyo. Bono rigatigara rire rioka ase egusii omanyete nari rioka rire. Bono aba bande torokire amarieta aya Otenyo, mbaria emeseboka, bachete bakanyora erieta eri, abande bakoroka Atenyo, abande baroka Otenyo. Igo amarieta aya, ngocha are koreng'ana na ase aria, naende nkero ki omonto yaiborwa, naende mbito ki biarenge oo. Amarieta aya buna bono totebe basweti, nekero omogaka arenge ebeta gose achiete ebeta gose omong'ina achiete gotenya akaumera omori bwa ebasweti. Ekero anyora omori bwa ebasweti agacha omo ebasweti eria ekamotebia tanyora abana. Ekero atanyora abana akagenda oboturi, oboturi obo agatebiwa na ebasweti anyorete, agachia gokorera nabo na ebasweti eye, omwana obo anyorete bakamoroka basweti, na abande baroka sweti. Ebasueti nengenda nse, eyio mokoroka inwe eng'iti. Eng'iti nechi ekero tobwatiraneti ching'iti chionsi chie chingabi, ebichure, nabo tokoreta erieta eng'iti. Korende engenda inse, na eng'iti eye egwekurura inse. Korwa iga abwo ntobwate omonto okorokwa guto, nere naboigo aria erieta eria riatogete ekero omonto anyorete eguto. Nyanchoka, nere naboigo, ko omonto oyo ekero anyorirwe onyanchoka, gose oyo guto, omwana oyo ekero anyorirwe, ngocha aroirwe ase eguto, engoro ya eguto, obekwo, obere oo mpaka mambia, mambia ng'ina ochia komwora ochie oru omoru orusigwe aroro oretwe, ekero aretirwe osoe komogonkia nario akoegwa erieta eri guto, gose nyaguto. Mogaka ase erieta eri guto. Gwatebire omwana oyo akairirwe ase riroro riria eguto otigwe oo. Teri oromomo, engoro. Engoro eria eguto. Ee, ase eguto yamenyete. Riria oromomo negento gekwanyeka. Gekwanyeka. Ee. Oo, otigwe ase engoro eria eguto. Ee. Omwana oyo iga agatigirwe abwo bweka gose banto mbakabeire oo bakomorenda? Abagaka nabo bagatigeire onye enyanchoka, oyio na omonyaroka. Abagaka nabo bakabeire barende omwana oria mpaka mambia, mambia bamoreta. Iga enchera ere ng'a otakerwa. Ee. Mbuya mono. Genderera gokwana amarieta ande orainyore ekegusii. Amarieta ande naro arenge ororo yogotakerwa, naro kware konyora omwana akoiborwa omong'ina akonyora omwana okwa, onyore omwana okwa, onyore omwana okwa. Omoerio oye ngocha barenge ekero anyorire omwana bamogingira bamotigera etuki gati yaye egesure. Etuki eria ekero kende korwa igoro igaa, babeka egete ororo gose eera. Gose ebonyi ende yonsi baranyore, ekiagera na nabaturi barenge chibonyi, bamobekera. Omwana oyo okina na ebonyi eria, obe omonto omonene. Ekero agochia kwaroka, nario akogingirwa, etuki eria na ebonyi eria yarusigwa oo, gose obochori bwa ogoto obekerwe goto. Igo amarieta aya, aya naye ogotakerwa, ntobwate amarieta ya ogotakerwa, ntobwate ntobwate amarieta ya ororeri, naende ntobwate amarieta ya ebirecha okoomera egento. Buna bono onyore erioba, ntobwate abanto bakorokwa rioba. Oyo nonyorete erioba. Bono ekero anyora erioba, agachia gokorerana, akaruka omwana rioba, gose masase. Nabo amarieta ayio are gocha igo. Mbuya mono. Mogusii nachete agasoa ase enyiomo. Abana abako batoka, abanto konyiomana bare. Ase ekero egesinini, tomanyia ango ng'aki enyiomo yagakorirwe. Enyiomo y'omogusii inche akabeire buna eye ya rero. Eye ya rero neng'ao. Omogusii ekero are konyuoma, iga are gotoma omosigani. Ogende orote ense eria, omoiseke obo agochia konyuoma ko omomura obo agochia konyuoma korwa. Ekero atomire risikani agotoma omoiri, tari monto onde bwensi iga agotoma, omoiri gose omosani egenete, oranyare komo komonyorera ekeene. Ogenda mpaka ense enka eria, barigereria, barwa amang'ana ase omochie oria bagenda buna mwacha iga, baboriwa ba bateba twacha iga, na omwana oyo totagete. Oria omosigani nere ogokwana, na oyo bare komo oyo bare komo tari monywomi ore. Barwao bakora bagenda. Amatuko amake abamura batomwa bagenda korora omoiseke oria ase are mogondo. Kero kende bago bagosu bakobosa, kero kende bagosamora, egasi ende yonsi eratoke ekero eki bagokora. Abamura babera are barigereria ng'a naki akorema. Abang'ina abang'eni ekero bamontanire basiemire abamura abwo ase emete emande iga, igo bakobeka omong'ina oyomo omokong'u, orema bwango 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 gose barema obotuko obwo, mambia omoiseke oyio otoka nere otang'ani abana naria baga bagachagete korwa magega. Eke ng'egere batebe omoiseke obo, na omokong'u are egasi. Bono ekero bakoirania amang'ana aria nka, banyora omoiseke oria mbuya are. Bamanya korwa ororo ba batebia abamura bagenda goikaransa bono oboko. Ritari rita kiarenge, tari kende naende kiarenge, na obokano, na birogo mbiarenge oo mogoikaransa ang'e na ebirogo mokoegeka buna ebi tokoegeka. Ekero ore omogeni bwa esiko, oria okonyuoma na amaticha, akoremwa abekwe ere rogoro, mwacha mwaikaransa abwo ero, endagera yarosigwa, mwaragera, mwa abaibori bonye bomochie oyio, bagenda nyomba korara, batiga mokogosoria abaiseke, nkorigwa bare bagocha kobutisia abamura aba igaa. Ekero bakobabutusia bagokora, mambia ba babeseke babakoba bagenda. Rita rianga riarenge buna rero mokobeka chirongi mokorambereria, ne chigoti na ebinto mosungete ebi magoti, ebi mbiarenge oo. Riria na egesena obegete bosia na magega aya, igo nari bwetingete ogakira kiri, na enyimbo yago onye kobwate lakini abasae mbagatarire na nyimbo moono, na abagaka bagatarire na chinyimbo, na enyimbo yarenge oo na emoti, ase bare kobeka chinkore. Eyio nero yarenge enyimba enene ase bare, naende ere bakobeka chinkori chiabo. Bono ekero mwaikaransire abwo mwakorire, omoiseke mwagenda seino mambia abamura. Ekero mwakorire orogendo rwa okogenda seino, abamura aba ngochaka bare kobwatia korwa ense eria amo ase omoiseke oyo agochia konywa omokorwa. Egento bakorigia nkereki? Enyomba eye bakonyomana na ngosoka bare kabere, na abanyamuma bare, na abaunereri bare, na abanyesegi bare, na abaiti bare, ebinto biria ebibe ebibe ebi bikororekana gusii, nabi bakobwatia. Bakonyora ebinto ebi ekemo nkere oo, mbari konywa omochie oyio. Na sobo omoiseke, nabarabwo bakora obotuki obotati komanya ng'a aria sobo omo omomura oyo, na abaibi bare, na abaunereri bare, na abanyamuma bare, na abanyandusu bare, na abarogi bare, nkweba bare kende isiko, bakonyora ng'a abanto mbaikwe mba nabaya bare, bono riria enyiomo eyio ekoba egochaka, yaigekwa, omoerio oye yagenda mpaka ase enyangi. Enyangi eng'aki yare gokorekana omoyega bw'enyangi, ase nini otoerese ng'a bono abanto aba bakorire obotuki, baiyire, bamanyire, baancheranire ng'a enka eye bono, enyaroka eye neng'ikeranu, na abari korwa sobo omonyaroka nabarabwo ning'igenete ngokora barenge obotuki bwabo. Bamanye ng'a enyaroka eye yaito ase ekogenda, ase aya naikeranu, omomura oyo nomonto bwe chinguru, omomura oyo nachie korenda omosubati oyo. Bono enyangi yabo ng'aki yagasibirwe ekegusii boronge. Egento egetang'ani bakorakora abamura korwa sobo omoiseke, abagaaka abo bakorwa aria bache komana chiombe. Bache korora omochie oyo ase omosike obo akoga ako aga agocha gocha. Abagaka aba bagocha aa, na abagaka abaitebere, tari buna rero bare abagaka abakorekanu. Abagaka barenge abaiti mbare kogenda moyega oyo, abagaka barenge abanyamuma mbare kogenda moyega oyo, abagaka bare gotamboka ng'ombe mbare kogenda moyega oyo. Ebinto biria ebi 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 abagaka bagokora, mbare kogenda moyega oyo, igo bagochia gosaria omwana oyo. Bono ekero bachire aria, baragera riria mogoroba, nabo bararagere, basokigwe kera aria iga abwo, borokigwe chiombe. Chiombe ekero borokigwe, omonto naroro na omote, okona kobaragera neye, neye, neye. Barabwo bono okoririwa okobatani naria ensemo, na abagaka bande baba bachiraka koenda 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 koenda, na riria chiombe, omochakano kabisa chiarenge chinke, chigaka chiga chigaika gati, chikaba chinyinge. Bono ekero baragire chiombe chigocha gocha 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 gocha, baria nkona gokora bare esabu naende nkona gochirigereria bare. Bono mbare ko komana ng'ombe ebwate roguncha robo romo ekorokwa nyarwago, mbare komana ng'ombe ere bitega, mbare komana ng'ombe ere bikwendo, mbare komana ng'ombe yarenge nyasamu, mbare komana ng'ombe yarenge keriso, mbare koma komana ng'ombe yabwate rogunchara romo, na kemincha ebutogete bakoroka kemini, echi nchiare komanwa. Na echinde bakoragerwa igo gocha gocha gocha, naende chibe ne chimori, yatachire naende ere rieme, mori eria teri kobarwa, eyekobarwa na eng'ombe eye enene, bamana chiombe echi chiagenda, bono enyangi yamanya koigekwa. Naigwete amase amatuko amagega, chiombe nchiabwate omochando. Gwakanyora ng'a omobaro gete bwe chiombe noro obekire, gokonyioma okorwa. Ngacha koigwa ng'a nyabarati nchiachete chigakeigwa egere bamura banyiome. Ase ninwe tomanye ng'a ekera omogusii bono achete konyora ng'a bamura babeire amakangara mbatageti konyioma ase enyoncho ye chiombe. Kwanera ngo chiombe echi omogusii kare akarure irenga chiarenge, na ekero nyabarati echi chiacha gokeigwa. Chiombe echio chiakeigwa nomogambi okorokwa Kirera igoro moisonde korwa Bogetutu, iga are omogetutu moino aa. Nere Kirera neria abakire, naende neri rimanyekanete ase amarieta aye onsi. Oyo Kirera nere ocha gokuma chiombe isano na emo, neri obokombe y'egesicho. Na ng'ombe echi nchiare komanwa onye eri teiyo, eri goika ebo egokoba chiombe echi. Na chiombe echi nchiakamanirwe ng'ombe kianda, rirorio tiga chibe isano na isato, kogicha nchiba kianda, chibe ikomi ikomi na isano na isa ikomi ikomi na ngwansa isano na isato, kogicha nchiba ikomi na ngwansa kianda. Igo kianda aye omogusii taikoyerora koba engiya ase ebinto biria akoa omonto gose agokora biaye. Igo echi ne chiombe chiare komanwa ase ekero ekio. Kare kabisa chiarenge chinyinge, chiga chigaika gati, kare kabisa chiarenge chinke, chigaika gati chikaba chi chinyinge, bono naende chiachete chiabeire chinke oyio akumete. Bono rero, okomocha korora ng'a abamura ba bakoira obokungu bwa abanto bosa. Oranyore buna bono iga obwate abamura gose mbatano banyuomire, nkwana goakana, obwate omokungu mogoteba eroni. Yaani ekegusii okobesena, okabesete okobesena. Okobesena. Eeh. Okwo nogokabesa. Okwo nogokabesa. Nimbwate rikabeso. Eeh nimbwate rikabeso. Eeh. Eeh. Eh, twakwaneire ase nini igoro y'omogusii buna akanyiomire. Mogusii ngocha arenge okwa, gwateba ng'a kwanyora ba butoreire esabari gati, bachire. Omogusii oyo ekero agasirire, amatanga ng'aki akabangirwe, ng'aki agatugutirwe, Anene mono ase amatuko a rero, nonya nekero tore chitaoni aria, gose tore ase chinsemo chinde, nabo okonyora ase ebisaku ebinde toetanaine, ogusii omonto omwabo gasirire ngokura are sana iroka abasubati baito. Bakura sana, kabira chinde nchire chitari gokura. Omonto gasirire iga, mbari goaka gekuro, kwanyora ng'a omogusii agokura, ogaragara nse, kwanyora gose na abaamate baito nabarabwo abatore nabarabwo nabarabwo ngokora bare boigo. Toere esango ase obweng'asi nini ng'a ng'aki omogusii kera omonto omwabo agasirire, ng'aki agakorire omoyega oye bw'omoerio. Omogusii ekero agakure, bono orwarire omoerio omoerio oye okorire gosira. Rituko riria akwonye mambia onye na omwana, chinsa iga onye gose obotuko chinsa ikomi iga ikomi na emo bogochia gokiamoka, orogoro buna rokooroka, abanto barigia iguma. Bakogenda korigia abairi, batebie abairi, abairi bache korora buna omonto obo agotindekwa. Mbare kogacha buna rero to mokogacha, eyio ne ensemo eyemo. Ensemo ende omong'ina abe ng'a nanyore omwana ekeng'werere omwana oyio asire botuko, chinsa echio nario bakoenia, mbabwate engaki yogo yokoganya buna rero. Eise koba na omonto orwarete o- o- okwete okwete ekero akwa omonto oyo yamanya goikera ng'a abanto mbarenge ang'e, ekero agokwa, na egekuro eke kia kiabwata inse kiabete inse, egekuro ekiare gocha ase omokungu, nere ogotanga gokura. Omosacha atarakure igo mbaramanye ng'a omonto oyio okure, na omokungu ogo ogokura, omosacha ekero agocha gokura korera, omonto oyio okure. Omokungu obakarerire abarigie tindi bwati buya bwandire iga eeh baba, baba okure baba okure, korende abasacha ekero bagocha goikereria bakorokwa ogoikereria, igo omosacha akore ng'a obeeee obe, omonto oyio okure. Ekiagera abakungu nabo barang'aine abasacha, omonto agire eka, bakure. Lakini ekero omo omosacha arerire, banyorire ekeene ng'a okure, inki bakorigereria bamanya ng'a omonto oyio ekeene okure misi? Korigereria bare amaiso, korigereria bare okoboko iga ebichara ebi eringire iga, bamanye omonto oyo okure. Nkorigereria barenge, onye na omwana omoke, nkorigereria barenge eyiotote rigoro aa, barora okure. Nkoreta barenge ekiara, baetie ase eriso ria omonto oyo iga, batarochie omorengo aria ogoeta aria, bamanye omonto oyo okure. Igo mbabwate obomanyi, bokobomanyi ng'a omonto oyo okure. Ekere iba onye na omogaka okwa, omonto omo omo omonene, mambia yaye naria bagotoma abanto bachiche, onye okorania rituko rimo ararare inse abwo. Naende mbamaete korende omore omobere oyio togocha kobachanda ase ogotioka. Mambia yaye abanto bacha, bagaka bacha ase ekenyoro, bang'ina mbari goika ang'e, baraga ase omogaka oyo agotindekwa, onye na omomura baraga, onye na omonyaroka okwete ominchoretie baraga, onye na oyo ochiete bogima baraga, ekiagera ogokwa okwo nkore gochia chinsemo chinyinge. Tobwate ogokwa kwa omokungu ore morito, naki akoenigwa, tobwate omwana omoiseke, tobwate omwana omomura, tobwate omogaka, naende tobwate omokungu omonyene. bw'omochie. Amakweri ayio onsi iga are omwatananekwa ase okoenigwa kw'abanto aba. Naende tobwate omonto onde o gatano na rimo okoenigwa orenge bw'eriomana. Abanto bare komana ng'a nyagete okomoroga, nyagete okomoroga, nere nabwate ogotindekwa kwaye okoao. Mpaka omonto bw'enkoba eitete, mpaka omonto bweng'entete, abanto mbabwate amakweri arenge ye chingencho ao ao. Ekero ebiro ebi birabe, nabo tokwerera amang'ana ayio, naki kera omonto arenge gotindekwa. Bono ekero omonto oyio atinde ekero omonto oyo akure engencho eyio, onye na omogaka, aise kogenda amatuko amange, na erituko erimo, mambia yaye bamoenie. Ekero bakomoenia, bagaka babe baecha, baraga ase aria, abamura barema, bare na ebisero tari wheelbarrow yarenge oo, ebisero bakobuchera amaraba korwa engoro eria ime, babeka gochia isiko aa, tari ngori chiarenge oo, tari sanduki yarenge oo, bareta omonto oria onye na omogaka, onye na omong'ina, bamobeka aria, orarere okoboko kwaye okorio onye na omogaka. Omong'ina orarere okomosi. Ekero bono arareire igo, bamanya koreta baninta egesero, babeka ogoto koria kwaye igoro, ng'a amaraba tachia ime, ng'a omonto oyo mbamwanchete. Ekero babekire egesero keria, bareta amaraba babeka, batacha goeta iga iga goeeeta, bakora baretaaa baretaaa omotobo, babeka igoro iga iga, okorokia ng'a eye na embera. Mambia bareta eogoto korwa nyomba babusa, omonto okwabusa eogoto eye iga, noria osinyete oyomwabo oyo, tari mwana. Oyosinyete oyomwabo oyo okwete aa nyomba eye. Ende enchera ende, mokamomura omwabo gose moborie omwabo, babu babusie egoto eria, babeke embera igoro aria. Mogoroba oyio nkonyenya bare embori, onye na omokungu embori endabu gose embariri. Mambia kabagosoka, banyenye embori endabu gose embariri. Ekero banyenyire ebinto ebi bionsi, moko tari kobera aa, abakoba bagocha gocha banyore amang'ana ayarire. Ekero bakorire konyenya ebinto ebio, mambia aye bagingirwa. Ekero bakorire kogingirwa, abanto bono basoka bagenda gotara. Okwo nokwo kwarenge ogotindekwa kw'omonto otarenge omobe, otakorete kende kebe. Kwabwo igo totebe ng'a bono nasirire, gose omogaka oyo osirire, otigire enibo yaye, enibo yaye riria kare tari besa chioka torakwanere, ebinto biaye bia bene biria abwate omaremo, etugo, na binto binde biria bikorokwa enibo. Ng'aki biare kobagwa? Abagaka ng'aki bare goikaransa bateba ng'a aye omogaka oyo bono rende iga abwate chinyaroka chioka kero kende. Chinyaroka echi chiatigirwe momura omwabo tarenge oo. Ng'aki bare kobagerwa enibo eria yatigara? Baiseke mbare kobagerwa nibo ekero keria gia kare. Abaiseke igo bare koegwa onye ise okure na ng'ina okure, chinyongo bare koira korwa nyomba, chinsiongo, chinyang'ini bachitiga abwo. Ekero omoiseke omogaka akure ekero keria otigire bamura tabwati, mbegenete ng'a ngocha bare banyoma omokungu okorokwa mokamomura ase enka eye ogocha na abana. Na omwana oyo agocha nere ase abana agocha nabarobwo nabo arache ne chinyaroka isato, omomura oyomo, chinyaroka enyaroka eyemo abamura gose mbabere gose mbatato. Egento begenete mono, omwana atoke ase omonyaroka oyo ime, omokungu oyo okorokwa moka momura okoretwa aa. Ekero aikire iga iga iga, nere bono okoegwa enibo eye yonsi pi egotigara ase omochie oyo, monto taiyo okomokuna, naende monto taiyo okomoura, nere okorokwa moka momura bw'enka eye iga. Nabo enibo eyio yare kobagugwa. Onye rende omogaka oyio osira, otiga abamura bare ororo, na enibo kere oo. Enibo eyio omogaka oyio atarachia gokwa, abagaka bande nkonyora bare ribaga onye takweti mosiabano, nkonyora barenge ribaga riokobagera abana babo enibo, abana baye, obabagere okora. Onye tanyoreti ribaga riokobagera abana baye enibo, okwa kemumi, yaani okwa mosiabano, okwo na omoyo omobe ne chindabo kero kende agechirie igoro y'egento gete. Egento are egento abagaka bare gokora bare goikaransa, babaga enibo eria yaye ne chiombe, babaga bakora gochia aa. Onye na omogondo, batera omomura oyo, aba omomura abamura abaye kera omonto abe nabwo oye. Na omogusii tare gwatera mo- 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 momura mo mogondo onye taranyuoma. Rirorio aramwatere omogondo rioka, ekero abamwabo korwa igoro banyuomire, oyo inse nere otaranyuoma, rirorio nabo ekobetereria aterwe omogondo ase eng'encho ataranyuoma. Igo rende omogo enibo ya omogaka, nigo yare kobaganwa ekero omogaka nabo arayebage kare moyo, naende nabo eragabwe omogaka oyo akoyebaga, aba abaamate bakoyebaga ekero omogaka akure. Mbuya mono omogaka, mogusii naetananire na abaamate bamwabo. Na abwo namenyete negekuro eke kiaye. Binto mbire are korora bw'omwamate iga otaka kobireta bwoye egere obiburukanie nekegusii gose iga are korora gakobireta birabase koreta obotutukani. Omogusii ase ribori erio nomonto oirogete obosaria. Obosaria obo bwacha bwarorekana ande gati kabere iga ng'a bwasirire igoro moiso onde. Riria kare omogusii nairogete egento gekorokwa omotembe, egento gekorokwa orosiaga, naende nairogete egento gekorokwa ekeore. Eke rero bia mwaretire ebuku yoka, omonto akoimokia ebuku, ogamba iga okora, orobere ogenda, kende ngekoba. Bono omogusii nairogete ebinto bia ng'wani, akoroka bia ng'wani, enibo etarenge eyaye nagenda bo bobisa achie akurume, tari koreta ayio ochokani enibo eye yaye igaa, akorayebeke orosana ime yaramenye oo. Okoyo oko eyaramenye engaki etari enke, oyio bono omokurumi. Ego ekero namatuko atari atari make, rirorio mwagocha koyochokania. Namaete ng'a ocha gochokana ne ne neyaye, igo egocha gosaria enibo yaye esareke, gose arabase koyebwata anywomerie abamura abana bachie gochandeka moino eria. Igo bono omogusii tagochokana enibo eria ya isiko na eyaye iga iga. Eyio rero mobwate chibenki, mobwate emibuko mokobeka chibesa, onye kwanyorire chibesa chire chimbe. Onye enchera gwachinyora, ta rosia omobuko okobeka chibesa chimbe, tobasa gochokana chiria chiao chindonge, ochigosaria chiria chiao. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Tari koreta nibombe korwa aria ase ang'ana iga, namaete ng'a bigocha gochanda abana babo. Tiga nkoe omobwekano, omobwekano rende. Rigereria aria ase oraye omotegereri ominto, omotengeri omorengari, rigereria monto onde bwensi osangereretie emegondo y'oborimo, Aye morigererie ore buna amenyete bwoye omochie oye ore. Rigereria monto onde bwensi, mwaete gose na oboraai buna bono bwe chikagu roche omobwekano, rigereria omochie oye buna ore. Ase omobwekano ore, rigereria abagambi bagotogambera bonsi pi, baria batagambete buya, batagete amaki na ebinto binde, rigereria emechie yabo buna ere. Igo nko nkagerete ng'a nakworokirie enibo eria embe buna egosaria emechie. Bono ase amatuko a rero omogaka, ekegusii ne nekenene ntona gogekwanera gochia ase emeroberio yaito ere bosio. Amatuko a rero amang'ana achire amange, twatebire twachire ense, rero bagoteba tore digital, twachire twaretire ebisaku binde, timanyeti ng'a omogusii ng'ai omorigereretie ase ense ya bono atigarete buna gwaikire emiaka yago iga, ng'aki oroche egesaku kia omogusii gegochia gotigara ase emiaka ere bosio, Na ngento ki keria aye buna omogaka obwate emechando emenge gwateba, oratebie egesaku eke ng'a, Eke gekorekane iga ase amatuko a bosio, abana baane, abachokoro baane, monyare koba mokogenderera buya? Ribori riao timanyeti siriabwatera, okwa ore komboria ng'a aba abamura baito rero nkonyuoma bare ebisaku bia isiko, gocha gocha ka. Omogusii tabwate ebirengererio bia okonyuoma korwa isiko. Namaete ng'a omonto oria ogocha igaa, koreng'ana namang'ana aito na ayabo tari kogenda amo. Abanto mbaroo bagotindeka omonto omotwe orori maate, intwe ntori gotindeka bo. Bono nkobete nkoreta are chingencho chiiri chia sobo ache goonchora omochie omochie osareke, intwe atagete bo. Omogusii tatagete koreta omonto okorara omotwe orori gochia maate, omogusii akorara omotwe orori gochia rogoro. Bono omogusii tatagete omonto ogocha gocha aa okoria enyama otari koiyeka. Omanyete abanto mbaro batari koiyeka enyama, baria bagotumba chinka aria babeke eng'ombe igoro engima, basoka omonto akogenda oke base atagete korwa. Bono omogusii tatagete ebinto abanto buna aba, ase eng'encho ya egesomi giachire, bono ekero omomura oito atagete konyuoma, gose onyore omwana omoiseke isiko bwa egesaku, goika abwatie ng'a egesaku eke ngocherana tore amang'ana gete. y'ekegusii, tacha goonchora omwa abana abaito bache goonchoka babe abanto abao. Eki nekemo tokorigereria. Ekende ase ogo abana baito ekero eke ekero nkobarigereria inche bono, igo okora ng'a abana baito basirire enchera eria ebwenerete koba omwana bwa omogusii. Nchera ki ebasirire? Rero onye na okogingerwa bakogingerwa gwoka nkori kogingerwa okogokera. Tori komanya ng'a omwana oyo omwana ki. Chianga bakobeka chioka nchiri kworokia ng'a oyo nomogusi. Abaye kare, twagatarire na egesena, omogaka egesena kia busi kero kende, ekia busi nekia magega. Igo ng'a naria bwesogete ogakora. Onye na omong'ina na omoyaba, na enkuruki, igo igo naria esogete agakora ne chinsonoi na amatente. Mang'ana abikorote ebi bikobekwa rero mbiarenge oo, mang'ana abire ebi mbiarenge oo. Egento kiarenge oo na ekondo ase omogusii yarenge komoraga ng'a inki agokora. Igo rende bono ase ensemo eye iga ya enywomo eye, Nero mono naende yasiririe abana baito batari gotoka, ng'a nonya nabagusii boka abanyene mbatageti abakungu babo baito banywomirwe banyare komenya nka ase abaibori, igo bakomenya isiko na abana babo. Bono omwana agokina agokwana egeswahili gioka, omwana agokina atamanyeti kegusii nonya, bono oborie omwana omobere oye omogima buna okorokwa, nonye nani nkoboria iga, omobere omogima buna oko okoroka kera ekimo tomanyeti. Ninkoboria ng'a egento eke naki gekorokwa ekegusii eke, togontebia. Ninkoboria egento eke gekoba iga naki gekorokwa ase embe egoeta, togontebia. Abande mbaro batamanyeti. Aye iga ase omwana akoragerera kakorunda, naki akorokwa abanto bamanyete. Bono ebinto na ebinge tosirete buna omogusii, bitakeire toikaranse inse. Buna abasongo, bakoreta egento keria mogoro kia esikeratoni, batenenia aria, basoa gosomia abanto ng'a eke nkimogete, eke nkimogete, eke nkimogete. Na intwe goika bono tokore egento ekio buna omogusii, goetera ase ensoko TV, ekero tokonye abana baito amatuko agocha. Gocha ase omokungu, nere ogotanga gokura. Omosacha atarakure igo mbaramanye ng'a omonto oyio okure. Na omokungu ogo ogokura, omosacha ekero agocha gokura korera, omonto oyio okure. Omokungu obakererire abarigie tindi bwati buya bwandire iga eeh baba, baba okure ee baba okure, korende abasacha ekero bagocha goikereria bakorokwa ogoikereria, igo omosacha akore ng'a obeeee obe, omonto oyio okure. Ekiagera abakungu nabo barang'aine abasacha, omonto agire ka, bakure. Lakini ekero omoko omosacha arerire, banyorire ekeene ng'a okure, inki bakorigereria bamanya ng'a omonto. Omonto oye nokure misi, korigereria bare amaiso, korigereria bare okoboko iga ebichara ebiringire iga, bamanya omonto oyo okure. Nkorigereria barenge, onye na omwana omoke, nkorigereria barenge egiotote rigoro aa, barora okure. Nkoreta barenge ekiara, baetia ase eriso ria omonto oyo iga, batarochi omorengo aria ogoeta aria, bamanya omonto oyo okure. Igo mbabwate obomanyi bokobamanyia ng'a omonto oyo okure. Ekere iba onye na omogaka okwa, omonto omo omo omonene, mambia yaye naria bagotoma abanto bachiche, onye okorara rituko rimo ararare inse abwo. Naende mbamaete korende omore omobere oyio togocha kobachanda ase ogotioka. Mambia yaye abanto bacha, Bagaka bacha ase ekenyoro, bang'ina mbare goika ang'e, baraga ase omogaka oyo agotindekwa, onye na omomura baraga, onye na omonyaroka okwete ominchoretie baraga, onye na oyo ochiete bogima baraga, ekiagera ogokwa okwo nkore kegwe chinsemo chinyinge. Tobwate ogokwa kwa omokungu ore morito, naki akoenigwa, tobwate omwana omoiseke, tobwate omwana omomura, tobwate omogaka, naende tobwate omokungu omonyene bw'omochie. Amakweri ayio onsi iga are omwatananekwa ase okoenigwa kw'abanto aba. Naende tobwate omonto onde o gatano na rimo okoenigwa orenge bw'eriomana. Abanto bare komana ng'a nyagete okomoroga, nyagete okomoroga, nere nabwate ogotindekwa kwaye okoao. Mpaka omonto bw'enkoba eitete, mpaka omonto bweng'entete, abanto mbabwate amakweri arenge ye chingencho ao ao. Ekero ebiro ebi birabe, nabo tokwerera amang'ana ayio, naki kera omonto arenge gotindekwa. Bono ekero omonto oyio atinde ekero omonto oyo akure engencho eyio, onye na omogaka, aise kogenda amatuko amange, na erituko erimo, mambia yaye bamoenie. Ekero bakomoenia, bagaka babe baecha, baraga ase aria, abamura barema, bare na ebisero tari wheelbarrow yarenge oo, ebisero bakobuchera amaraba korwa engoro eria ime, babeka gochia isiko aa, tari ngori chiarenge oo, tari sanduki yarenge oo, bareta omonto oria onye na omogaka, onye na omong'ina, bamobeka aria, orarere okoboko kwaye okorio onye na omogaka. Omong'ina orarere okomosi. Ekero bono arareire igo, bamanya koreta baninta egesero, babeka ogoto koria kwaye igoro, ng'a amaraba tachiime, ng'a omonto oyo mbamwanchete. Ekero babekire egesero keria, bareta amaraba babeka, batacha goeta iga iga goeeeta, bakora, baretaaa baretaaa omotobo, babeka igoro iga iga. Okorokia ng'a eye nembera. Mambia barete ogoto korwa nyomba babusa, omonto okwabusia ogoto eye iga, noria osinyete oyomwabo oyo, tari mwana. Oyosinyete oyomwabo oyo okwete aa nyomba eye. Ende enchera ende, mokamomura omwabo gose mobore omwabo, babu babusie ogoto eria, babeke embera igoro aria. Mogoroba oyio nkonyenya bare embori, onye na omokungu, embori endabu, gose embariri. Mambia kabagosoka, banyenye embori endabu, gose embariri. Ekero banyenyire ebinto ebi bionsi, moko tari kobera aa, abakoba bagocha gocha banyore amang'ana ayarire. Ekero bakorire konyenya ebinto ebio, mambia yaye bagingirwa, ekero bakorire kogingirwa, abanto bono basoka bagenda gotara. Okwo nokwo kwarenge ogotindekwa kwa omonto otarenge omobe, otakorete kende kebe. Mogaka kwaeresire omorengaria, gwateba omorigereria origereretie omorengaria oyo oito. Konyora ore rero bamura baito bagingeire chinderu iga, batiga orosana gocha gosia. Engencho eyio yarenge oo kare. Kare mang'ana akogingira nderu tarenge, egento twabwate twachia tokanyora magega na ekeragori kegosimbora. Ekeragori eke nakio kiachete kegacha oko nogosimbora igo nekero totateti chinderu. Na echinderu ne chingiya mono nchitakeire ase omosacha naende okomanyekana ng'a oria na omosacha. Omosacha akomanyekana ase ebinto bitato, ensemo entang'ani na erisio, entang'ani kabisa ne chinderu. Yacha eriogi, ogotara kwaye gochia nabo okomanya ng'a oyo nomosacha na onde nomokungu, kwamanya gocha risio, aa nokomanyera ng'a oyo nomosacha. Bono rero tori koma tori komanya omosacha ning'o, buna chirong'i chiacha tori komanya omoiseke ning'o, abaiseke bono rero abaiseke baito bakobeka chirong'i, bono omanya koba buna ebisisika ebisisika bia enyomba bitarabekwa chibiito, kwanyora bagingerete nabarabwo buna mosio basacha bande nabarabwo, bono tori komanya aa nonye totagete koreta abana baito. Goetera ensoko tibi abana baito barore ng'a naki omonto omogusii arenge gwesoka naende naki amenyete. Omogaka omogusii nabwate enchera yaye akairera abana baye igoro, baenda basarwa, gotera nkwarenge oro gwagaterirwe, amatuko a rero abana insa chinde mbakomanyeti, gekoera bakobogorigwa bairwe chinyagitari baenda basarwa, mbamanyete enchera omogusii agakorire enyangi eye ya bene. Eye nenyangi yarenge enene, Toere esangasi nini ng'aki enyangi y'okogenda iguru yagakorirwe. Ase okwerera enyangi y'okogenda iguru, omwana bweka omonyene, ekero banyoba omogaka na omong'ina banyorire omwana omomura, abang'ina nkona gwenchie nkona go kome korora bare omwana oria bamanya ng'a agocha koba omogomba gose gose tagocha koba omogomba. Eyio ntanyare kworokia aa ase omorengari, ekiagera inse kworokia natugutire amasikani ya omogusii. Omwana oyo ekero abeire omwana omonene, aisanire okogenda iburu, egento nkere bare gokora igaa. Omwana oyio bweka omonyene goika orokie ng'a natagete kogenda iburu, bweka omonyene. Bweka omonyene goika orokie ng'a natagete kogenda iburu. Naki akworokia? Iga agotama korwa borere bwa ng'ina, kaba are korara na ng'ina, ogenda korara saiga. Aa saiga ase agenda korara, iga agenda korara na abamura, gose ogenda korara na ise saiga. Bono bworokirie ng'a omwana omwana oyo tatageti kobera, natagete kogenda iburu, tatageti kobera iga iga amasikani. Omwana oyo omanya korwa ororo, ochaka koagacha enyomba yaye, bworokia ng'a natagete kogenda iburu. Abaibori barora omwana oyo natagete kogenda iburu, bamwagachire enyomba aria. Na ase aria bakomwagachera gochia isiko nyuma, bakamwagachera buna gochia maate. Ekero bakorire komwagachera, ngoika bare bono omwana oyo oisanire okogenda iburu, barangeria abaamate, endagera yarosigwa, riria na amarwa arenge, na obokima na enyama, gose ching'ende, gose amabere. Ekero amang'ana amegati tarenge oo, mandasi intwe ntwabwate, ebinto ebi ntwabiroche, ebinto ebi mwareta rero mogoroba. Ekero bono bai baikire iga abwo, abamura baicha barangerigwa, bacha koa omwana oyo amachiko, esaiga eria yaye nabo bakomoira. Gose abana ba ekenyoro eki basangererigwe beensi, baretwa aa. Na abana aba mbaroo, naro otare korwa omochie ime aa, omwana otakeire, tare korwa igaa. Ase omochie ime iga iga, na akoganya omosari ime aa. Bono abande bakorwa emechie ya goeta, baretwe ime aa. Baechire kera omwana aiche na egechuchu egetuoni, abamura bagocha koria. Abamura babae amachiko mpaka mambia, babarusetie chisati, maambia babaire roche, babaineke amache ime, ekero batware amagandi ase emebere yabo, bamanye kobaira ase omosari. Na omote orenge ororo omonene, na omosocho, na omwobo. Bamanye korigia ebirundu, abamura. Omwana oyo ekero arure aaria ase omosari, nkomoa bare ekerundu, gose ee bamoa ekerundu gose omosocho, omo koreng'ana na emete eria yatokire emiya, na emete eye yare gocha ase eng'encho ya ogosesenia omwana oyo. Omwana oyo bono ekero asarirwe akoreirwe, abamura aba, abang'ina nabo bagakare iga aaria are. Buna ba omwana oyo ase arwe arwe iga iga, momura orwe aye omochire otebirie abang'ina aria ng'a mwana gete ochire buya, bairirie atari moino, bakira naende. Barwa ororo na omong'ina nere iga abwate ekeburugo gose mono mono are gotwara ekeburugo korwa nyomba, abasacha na amatimo na echinyimbo, na ebinungusu, nabi bakogenda nabirobio ase abana aba, ase ogochia kobagosa, kobaremia, ekere nario abana aba baratware oboremu takura. Amochani ekero agosarwa akure, oyio tari koirwa nyomba na mo na mosegi, iga agochia oirwa na omonto omoao, oyo akorokwa enkuri, osariri bono, osariri mpaka omoibi omosari. Omwana oyo ekeroo omosari akurire abana baria bonsi pi, onye barenge mia tatu, mia mbiri, baria barenge nabwo barenge oo. Omosari bono ngotenena are, atebie abamura batenene bakire, amanye goaka egento tokoroka esimbore. Nakwo ogotera okwo gwatera, achake ng'a oyo oyo oo oyo, abamura bairete baitaberia ng'a oyo oo, oyo oyo oo oyo oo, orwane bobisa orwane bobisa eeh, oyo oo, orwane bomanyi orwane bomanyi eeh, oyo oo, erieta ndire abwo ntakwane riare gokwania riogotokania ase omonwa bwa egeswahili. Bono ekero ba aterire igo, abamura aba bamanya gochaka korwa abwo bw'omosari kogenda, bagoika nchera, bachaka ko gwatananeka koreng'ana buna bachete. Abaruoti ase baruete, bagenda na abana babo, na baria na abana babo. Bagenda bono mpaka goika enka y'omwana oria ase bagochia. Nkogacha bare abana bande nchera koreng'ana na obwari bwa abana aba ase bagochia. Bakobeka abana orosana ime, babatiga oo, batiga abamura babarendete. Bakungu mbare kobera ase abang'ina ase abagaka abaang'e, igo bare kobera bosio mbatamboka amanyinga. Bagotamboka amanyinga abana ngoita bare, mbare korwa magega, naende mbare korora abana abamura, na kera omwana iga abwate ekerundu, na kera omwana iga agosega. Omombwatete ekiagera okwo negete ekero kende gechikora obosooku ase omogusii batebe ng'a yaito y'ensoko nabo ekworokia ebinto binde bitabwenereti, lakini onyore ensemo iga tore intwe twekete ekworokia nabo ngokworokia ogose gokwo naki kwarenge. Omwana oyo oria mpaka aria sobo, oria ogochia komosega, otang'ana gochia nyomba, nere omanya omanya komobwatia omwana ogochia nyomba, gose onye barenge babere batato, bagenda na omonto ogochia nyomba. Abamura bamanya koreta egete roba egete kia omocheo, egesiringi, ba gose ekerundu, basoa gosegesa omorero, kebiriti nkiarenge. Basegesa omorero bakoba, omware oyo bauta omorero, omwana oyo akorenda, emanyekane ng'a kaa namanye korenda, ere omonyene namanye kwerenda, naende ere omonyene namanye korenda enibo, ere omonyene namanye korenda egesaku, ere omonyene namanye korenda ense yaye. Eyio nere esababu ya omorero oria korenda, torima. Naende ngocha are osimekirwe esuguta. Nero nabo ebwekaine amang'ana ayio, esuguti eria ekworokia ogosiboka kwaye ase abanto baye kang'a ng'a nere anyore abanto. Na enyamumu ngocha ere iga aria, eyekomobeka ase oboremu ng'a goika areme, neba ng'a ne eng'iti y'orosana yacha temoura abana korwa nyomba are omoremu. Iga akorusigwa obwoba, na ebinto bike bike biare gotoka ase enki ase omoyega oyio ime. Mbuya mono mogaka. Iga ekero omwana oyio asoire nyomba iga iga aria, tagatakeire kororekana na ng'ina na ise, buna monto onde bwensi onyuomete ng'a nanyuomete, na monto onyuomete tari gosoa nyomba aria, omonto ore gosoa nyomba aria na omonto otanyuometi oyio ore omosae, abamura ba ekenyoro rende. Na oyotare gosoa ororo onye oeteire emiaka na omomura ore ise moke. Nyora onye taranyuoma tari gosoa nyomba aria. Igo abanto bare gosoa nyomba aria na abanto abaao. Na iga nyomba ekero ararore ekero bago ekero agocha korwa nyomba iga iga omwana oria, tai korara nyomba aa, iga akoenda bwa emesigi achia korara oo. Ekero akoria korwa korwa aria, agende echiiro, asokire chianga, achie koegwa ebinto na abanto, omware, naende are gwasoka enchera gete ekorokia ng'a oyo na omware. Bono omonto onde bwensi onde nabo akomoee eera riria tari besa chiarenge, nabo akomoeera, onde omoe etongiro, onde omoe enduru, ebinto buna ebi nabio bare koegwa. Na ebinto ebi mono, abamura abare kogora chisigara baria, banywa, echinde chiatigara ase omwana oyo ocha gokorera omochando oye, igo bono nari omonto oyo abeire omomura. Bono ekero abeire omomura tari gochia korara mwang'ina, nkobekerwa nkobekerwa are ring'ana ri'engosererio. Agotebiwa yaa, osoe mwanyoko, goika ogende kominyokia egechure, oime gocha gosoa mwanyoko ime aaria. Tobasa gosoa nyomba ime aaria, goika origie ochie kominyokia egechure, okerete ogeite okerete omanye gosoa ime aaria. Enchera ende bamanyete ng'a takominyokia egechure ageike ere. Igo bono tari kogenda ime aaria, ekiagera taranyora egechure gekomoira gose engabi ekomoira nyomba ime aaria. Omorero oyo bono, omorero oyo rende noro tware gokwanera, gwateba ng'a omorero oyo igo orenge gotumekwa koorokia ng'a omwana oyo ochiire maguta igu I mean ochiire Maguta motwe. maguta motwe, nachie konyara korenda abanto baye. Omorero oyo oyorenda. Lakini ekegusii nkiarenge oro ng'a omorero oyo omwana oyo oise korima Kare nyomba amatuko aria aye ataraika yogosoka korwa nyomba, inki giakabeire? Omong'u ekero omorero oyo orimire koreng'ana neribori riao, omorero oyo korimire, egento kiare gocha ime nogochia kogumba, mbari gochia konyora bono bana nanyuoma. Omorero oyo igo ore komotenenia. Ekero omotenenirie, iga ekobetereria bono barete naende eng'ondi bache konyenya na ebinto binde, bamanye gosegesa naende omorero oyo bokeyia, abamura bache basegese omorero oyio, omanye gochia koba omorero boronge ogochia komotiga. Onye mbagokora bo. Igo bagochia konyora ogotenena gw'okonyora abana, tari ere bweka, na onde bwensi oragende aumere omorero oria orimire, nere akobwateranigwa ase eng'ana eye ime. Igo omorero oria orenge bw'engencho enene ase omogusii koyorenda. Kwamokobwaterania ribori rinde ng'a eraba rende rero naki abanto aba bagokora bakogenda iga. Aiga abamura aba ba rero omong'ina akoira omo obo buna omwana aire nyagetari omoreta, omosokia omotebia esibi abwo, mwana oria tabwati machiko, engaki ere torigereria buya abanto baria bachiete igoro basegetwe buya kabisa, abanto baria mbabwate amachiko kobua abanto aba rero. Aba rero mbabwati machiko ande onsi pi, na amasiarara igo, tamanyeti ng'a ng'ina ng'ina, iga aroche ng'a ng'ina omogisangi oye, ekiagera ng'ina amwerete nyagetari, aga kwansa akarora buna agosarwa, naende abanto bare gosara omwana oyo iga, na oyo osarire. Tari omonto otasariri, buna rero nkorora omonto akoretwa, ng'a gicha asomerete amang'ana ya obosari ng'a osoa gosara, yaya, inye chinyomba nchireo chiarenge gokora amang'ana ya obosari, ng'a tari ende yonsi, chinyomba nchiarenge chiarenge gokora amang'ana aya ya obosari. Na ekero asarirwe, onye tasegeti buya, abanto mbaroo abamura mbaroo, bare komworokia buna agosega. Eki nabatebi ng'a eki negento egekong'u omogusii, lakini oria osegetwe namanyete ng'a ogosega okwo naki kore. Ere namanyete buna nakwane igo. Na ekero omwana oyo omorero oyo abeire enkuri egento neba magega aria, gakurire, ekero agochia gosoka, onye na omoiseke, na abaiseke mbagatererwe mbabwate nabarobwo omoyega obo. Abana abaiseke bagateeba ng'a aye oye kwarenge moka abaisia aye. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Hallelujah. This is Apostle Zachary Juma of Instant Miracle Goshen City hapa Toyota Minyigwa. Tunawakaribisha kwa kesha ya nguvu ambayo itakuwa hapa, kesha ya kuvuka mwaka.